Ależ na tym Górnym Śląsku pięknie, aż mi pałka mięknie. Co tam, mały? Idziemy jakaś połazić. Chodź synek, chodź. Wiosenna aura dotarła pomału do stolicy. To na pewno nie Śląska, ale trzeba przyznać, że zaczyna to wszystko wyglądać przyzwoicie. Nawet miejscami zaryzykowałbym stwierdzenie barwnie i urokliwie. A wiosna na Górnym Śląsku ma tą zaletę, że kiedy to wszystko te nasze miasta się ładnie zazielenią, zakwitną, to przynajmniej przykryją te rozdupczone kamienice z odpadającym tynkiem. Bardzo fajne kino. Robią seansy starych filmów, na przykład byłem ostatnio na Alienie, Chłopcach z Ferajny, Terminatorze, nawet Terminator był po śląsku, a tu proszę, Karol Stryja, dyrygent Filharmonii Śląskiej w Katowicach, twórca orkiestry kameralnej i chóru Filharmonii Śląskiej. A nie jest to jedyna postać zacna związana z Katowicami, która tu jest wylistowana. Proszę bardzo. No, Ligonia, to myślę, jak ktoś coś się interesuje Górnym Śląskiem, pokojarzy. Wilhelm Szewczyk. No, tu postać z lekka kontrowersyjna. Jeszcze nie tak dawno miał w Katowicach swój plac. Ale jednak Maria i Lech Kaczyńscy okazali się bardziej zasłużeni dla Katowic. Czym? No, dobre pytanie. Nie wiem. Świetny aktor, Bogumił Kobiela, znany m.in. z filmu Zezowate Szczęście, który każdemu polecam. Świetna komedia, trochę jednak z takimi wątkami mocno dramatycznymi, ale nawet nie wiedziałem, że pan Kobiela to był człowiek z tej ziemi, katowiczanin, nasz hop. No jak ktoś w życiu obejrzał chociaż trochę filmów, to myślę, że pana Wojciecha Kilara też przedstawiać nie trzeba. Człowiek, który może nie pochodził tu, nie urodził się w Katowicach, bo pochodził z Lwowa, ale całe życie określał się Ślązakiem z Lwowa, ale Ślązakiem. No, chociaż pochodził z tamtych stron, to cała jego twórczość artystyczna miała miejsce właśnie tutaj. Widzicie, i to jest przykład fajnej asymilacji. Ślązak, ale z Lwowa. A są przypadki ludzi, które sam znam, którzy tu żyją jako drugie, trzecie, czwarte pokolenie, a nie czują z tą ziemią żadnej konotacji. No, oczywiście to nie jest obowiązkowe. Nie żebym ja teraz każdego, kto się urodzi na Śląsku, przymuszał do bycia Ślązakiem, bo to jest już nie w tym rzecz. Ale ja to widzę jako coś fajnego. Wiecie, to też widać po miastach. Nie przypadkiem miasta na Śląsku. Wiecie, sprawa jest prosta. Jak ktoś się czuje, że jest u siebie, to dba o swoje, dba o to, co naokoło jest. Nie tylko o swoje mieszkanie, tylko o całe swoje otoczenie. A jeżeli ktoś nie czuje się, że jest u siebie, to co go obchodzi, jak to wszystko naokoło niego wygląda. Złażymy do metra. Nie no, nie ma na Górnym Śląsku metra, a mogłoby być. By się lepiej przydało jak w Warszawie. Pizgo jak w Kieleckim. Chociaż nigdy tam nie byłem, to nie wiem, o czym mówię. To nie tylko w tym przypadku. Słuchajcie, czego będzie dotyczył ten dzisiejszy materiał? Nie wiem. Byłem u lekarza w Katowicach. Spokojnie, będę żył. Jeszcze co najmniej, no ileś tam. I już tak słoneczko wyszło. Miałem sprzęt w plecaku. Mówię, pokażę wam coś, co jest grane. Co się mówi na mieście. Spodek. Jedni kochają, inni nienawidzą. No to tam powinien mieć takie wejście te. No właśnie, przy spodku trwają teraz prace remontowe. Co w ogóle okazało się, czego ja na przykład nie wiedziałem, spodek nie był wcześniej wpisany na listę zabytków. Dopiero teraz jakoś zaczęto się o to starać, kiedy tarasy, które tam będziecie widzieć z drugiej strony, rzekomo mają być zburzone i wybudowane od nowa. Ktoś nagle pomyślał i powiedział, ale, a może by tak tego nie bulić? Idą święta Wielkiej Nocy. Może nawet tym razem nie będziecie pania śnieżkami na święcenie. Święcenie to też jest ciekawe, bo to jest tradycja, która na Górnym Śląsku przed wojną praktycznie w ogóle nie była znana. Są tam ponoć jakieś zapisy, że jacyś gospodarze duzi ładowali jakieś jodło na fury i wieźli to tam kaś do faroża, żeby to pokropił. No ale ogólnie w tej formie ten obyczaj w zasadzie dopiero się na Górnym Śląsku pojawił wraz z napływowymi Polakami po roku 1945. I co ciekawe jest to zwyczaj, który się zadomowił. I to zadomowił się nawet w bardzo hermetycznie
etnicznie, homogennie, to mówi takie, brakuje mi słowa, hardkorowo śląskich miejscowościach, jak na przykład Radzionków, tu w mojej okolicy, czy inne, gdzie poświęcić łażom nawet najbardziej tradycyjne i zakorzenione od 75 pokoleń Ślązoki. Ło, ale tu zapachniało wielkim światem. O kurde. Przejdziemy się jeszcze trochę i pokażę Wam jeden budynek i powiecie, czy fajny, czy nie. Zobaczymy, jaki tu będzie widok ze szczytu świata. To jest Oberschlesische Heimat. No, ale idziemy stąd, bo wieje jak byk. Co tam? Kurde, kiedyś to jak budowali budynki, to okna jakoś tak były, mam wrażenie, logicznie rozmieszczone. Ale to, powiem Wam, jeszcze jest w miarę sympatyczne. Ja zawsze doceniam, przynajmniej jak się użyje jakiegoś materiału fajnego. Tu tak jest coś tu trochę nawiązania do tej cegły. Wszystko jest lepsze od... Nie no, już zostawmy tą Warszawę biedną. Chociaż ostatnio znalazłem gdzieś zdjęcie jednego z osiedli na warszawskiej chyba Woli. I powiem Wam, że pierw myślałem, że to wygenerowane od AI, ale okazuje się, że to prawdziwe miejsce. Mało tego, są naprawdę ludzie, którzy tam chcą mieszkać. Są ludzie, którzy się zadłużą, zakredytują na całe życie, żeby tam kupić 40-metrowe mieszkanie. No i co? No, mają takie prawo. Jeśli im się to podoba, tu się taki potencjał marnuje. Tu normalnie ścieżka rowerowa wzdłuż Rawy, tutaj beach bar, tutaj hamaki, paryzole, drinky z palemkami, piwko się leje, proszę. Tak bym to urządził, jakbym tu rządził. No, tu już takie się zaczynają budowle maszketne, z pompą. To mi się kurde podoba. No, a tutaj za mną też nie najgorzej. A tu mamy jeden z najstarszych kościołów w Katowicach. No, ale farosz widza flejguje sam te wszystkie flance elegancko. On się pierwotnie składał tylko z tej środkowej części. To potem po prawej i po lewej już było dobudowane do niego. Zresztą przejdę z drugiej strony i Wam pokażę coś fajnego. Ewangelicka Katedra Zmartwychwstania Pańskiego. Ona i ten budynek szkoły obok, to obstawiam najstarsze budynki w okolicy, może jedne ze starszych w Katowicach. I można na necie znaleźć fajne zdjęcie gdzieś z drugiej połowy XIX wieku, kiedy one dwa już tutaj stoją, a naokoło jeszcze nie ma nic. Nie ma tego, nie ma tutaj, ta droga jest jakaś taka ubita, nie ma tutaj oczywiście tych kamienic. Do niedawna była dziura, no, jakąś taką plombę wsadzili, ale jest trochę cegły. Tu za mną też ma miejsce wielka inwestycja. Tutaj przy Dworcowej wszystkie te kamienice mają zostać wyremontowane, a część zaadaptowana na hotele. No to ulica się tu bardzo ciekawie zmienia w ciągu ostatnich kilku lat. Wow! Ale się zrobiło amerykańsko. Jest tu słynny Piłsudski na kasztance, tylko czemu kasztanka pod brzuchem ma... No właśnie. Coś się za tej Polski na tym Śląsku udało nawet spoko wybudować. Ale tej Polski przed 45, bo potem już gorzej. A to tu jest siedziba tego słynnego nowego Ministerstwa Przemysłu. Jak się to stało, że nagle zacząłem wyglądać całkowicie inaczej? Chodzę tu od 3 dni tak naprawdę bez przerwy. Mariacka. Znana przez większość czasu ostatnich dekad z kurestwa i nierządu. Aż tak dużo się nie zmieniło. Może więcej jest droższych restauracji. Ta część Mariackiej mi się zawsze bardziej podobała, bo tu łazi mniej ludzi upojonych alkoholowo i też kamienice są fajniejsze. I po lewej tutaj ostatnio 3 wyremontowano i zaadaptowano na jakieś mieszkania dla seniorów czy coś takiego. No to akurat będą mieli blisko na balowanie. Słuchajcie, msza po angielsku. But see, the one who betrays me is with me, and his hands is on the table. For the Son of Man is going as it has been determined. A faktycznie 14:30, msza w języku angielskim, ale jaja. Proszę ino wejrzeć, jako sam jest piękno kaplica 1874.
Golgota, ojczyzna. Aha, i tu są różne wydarzenia z historii polskiej. Deportacje, o proszę, Górnoślązaków, Poznań 56. Emil Szramek, gorliwy duszpasterz i działacz społeczny, znawca dziejów Śląska, miłośnik nauki i sztuki. Fajny hop. A tu, nieopodal miejsca świętego, w jednej z tych pięknych kamienic, o ile się nie mylę, tu w tym Einfarcie, gdzie teraz są same maszkety, była pierwsza cybermachina. Wspaniały, dostojny gmach Akademii Muzycznej, budowany 1899-1901 i kolejna część Akademii Muzycznej po drugiej stronie. No i proszę Państwa, no widać, że trendy się w architekturze trochę zmieniły, ale jest czerwona cegła. No dajcie znać, co sądzicie? Ładne, nieładne? Ładne? To ładne, to nieładne. No tutaj dla miłośników czerwonej cegły wydział instrumentalny i wszystkie te budynki naokoło, a zwróćcie uwagę, że nawet ten łącznik między tym starym budynkiem Akademii i nowym został zbudowany w takim fajnym stylu, żeby pasował. I niby to tak nawiązuje, ale no nie wiem, jak tu się stało, to wcześniej był fajny widok na Kościół Mariacki, nie? A teraz jest widok na kloc. No nie wiem, to już oceni historia i widzowie. Proszę, jakby mi taką kamienicę sprzedali za 100 000, to bym kupił, oczywiście jakbym miał 100 000. A taką, ale taką też. A nawet taką. Proszę, zapraszam tu, dalej. O! Sejm Śląski. I nie będę o nim opowiadał, bo muszę coś zostawić sobie na następne filmy też. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i za obejrzenie tego bez żadnej treści w sumie materiału. I widzimy się już za... Ale wytłuściłem ten obiektyw. Widzimy się już niedługo. Proszę o pozostawienie oceny pozytywnej pod materiałem. Do zobaczenia. Ale żech owsa wyhodował. Jeee.